Esto es un sonido de fe. Salmos 31:24. Esforzaos todos vosotros los que esperáis en Jehová, y tome aliento vuestro corazón. David cierra el salmo exhortando a los creyentes a mantener la esperanza y el valor en Dios. Este versículo nos recuerda que, aunque enfrentemos adversidad, el aliento y la fortaleza provienen de esperar confiados en Jehová. Es un llamado a no desmayar, sino a confiar en la fidelidad de Dios y a animar nuestro corazón con su palabra. El versículo dice: esforzaos todos vosotros. La palabra hebrea para esforzaos significa ser fuertes, valientes y firmes. David exhorta a la acción, no esperar pasivamente, sino fortalecerse en la fe. El versículo continúa diciendo: los que esperáis en Jehová. La fuerza verdadera nace de la esperanza en Dios, confiando en su tiempo perfecto y en su fidelidad inquebrantable. El versículo continúa diciendo: y tome aliento vuestro corazón. El corazón, centro de emociones y voluntad, encuentra renovación y vigor al descansar en la esperanza en Dios. La frase implica ánimo, fortaleza y determinación espiritual. En resumen, la paciencia y la confianza activa en Dios fortalecen nuestro corazón y nos permiten perseverar. Ahora, este versículo nos enseña que la esperanza en Dios no es pasiva. Es un acto de fe y perseverancia que renueva nuestro ánimo y nos da fortaleza para seguir adelante. Mientras otros pierden la calma y caen en la desesperación, el creyente que espera en Jehová puede levantar su corazón y continuar firme sabiendo que Dios nunca falla. Algunos versículos bíblicos relacionados: Isaías 40:31. Pero los que esperan a Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán. Salmos 27:14. Espera a Jehová, esfuérzate y aliéntese tu corazón, sí, espera a Jehová. Romanos 15:13. Que el Dios de esperanza os llene de todo gozo y paz en el creer, para que abundéis en esperanza por el poder del Espíritu Santo. Algunos ejemplos bíblicos relacionados. José en Egipto. Génesis capítulo 41. Esperó en Dios mientras estaba en prisión y fue elevado a un lugar de autoridad y provisión. Daniel en Babilonia. Daniel capítulo 2. Mantuvo su fe y su esperanza, y Dios le reveló los sueños y lo protegió. Los discípulos esperando el Pentecostés. Hechos capítulo 1. Esperaron en oración y recibieron el Espíritu Santo con poder. Ahora, quiero ayudarle. Algunos consejos prácticos para aplicar Salmos 31:24. Primero, esfuércese en la esperanza. La fe activa genera fuerza y ánimo en momentos de dificultad. Segundo, fortalezca su corazón con la palabra. Medite en promesas de Dios diariamente. Tercero, practique la paciencia confiada. Aprenda a esperar en su tiempo perfecto. Cuarto, ore y anímese. Hable a su corazón con la verdad de Dios, recordando su fidelidad. Y quinto, apoye a otros. Anime a quienes esperan en Jehová, compartiendo testimonios de fe y esperanza. Ahora, algunas preguntas para reflexionar. ¿Estoy fortaleciendo mi corazón con la esperanza de su fidelidad o dejo que la ansiedad y el desánimo me dominen? ¿Estoy animando a otros a confiar y esperar en Él también? Hagamos esta oración. Señor,
Ayúdame a mantener mi corazón firme y valiente mientras espero en ti. Señor, renueva mi ánimo y dame la fortaleza para perseverar en la fe. Que mi esperanza en tu fidelidad me impulse a vivir con alegría y confianza, animando también a otros a confiar en tu poder y amor. Esto lo pido en el nombre de Jesús, dándote gracias. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.